Ndi si vhona ungari kha ri nambe ri ri soko tamba ri thome ri ḓo tamba dzanu kana ri thome nga nthihi. Ri nga tamba track yaṋu ifhio kha dzoṱhe dze na senda hafhanoni? 32 bars. Okay, 32 bars. 32 Okay. bars. Yeah. Mane ndi so uri ndi nambe ndi sethe i vhe public ngafha. Ri ite so. 32 bars, 32 bars. Okay, cool. This time Adolf wo vhuya data hasi data. To vhe ri ndo vhona iṅwe comment i khou ri muleḓane data. Epfhi mi network i a konḓa. Na nṋe ndi Venḓa hangei dzi a mbuyela badi. Ya na Cool. tshilamba dzi a vhuya nyana. Hoṱhe hoṱhe hoṱhe. Okay, cool. So ndi khou vha ndi khou dzudzanya live na nga hafho uri i vhe public. Yo no thoma Okay, cool. ri share. Yeah, yo no thoma ni nga na share. Okay, cool. Ni mbudze sound i khou lila na TN kumbe uri ni ḓo mbudza uri sound i khou lila na. Okay. Madam! Yeah, i khou Yeah, lila. yeah. Adolf no ke ifane. RSR, Riverside Records, MTYA, Dig. Let's go! Ndi nṋe mrepa a re fresh vha vhaṅwe vhono oma a vha tendi number one navho felo ndo mu boma MTYE i guys ndi nṋe we I form he track a ina chorus i pfani ndi tshi thoma na pfa ndi khou dzhena nyengedzeni khumisa dzi amp ndi kale ndi khou dina ndi ndoshe ni pfule na dzi cap vha ḓoroba badi nga dzimbimbo vha ri vha dzi champ sis vha useless sa dzi black lamp. Khowa namba na bamba, tshikuwa ndo tshibamba, Tshivenḓa tsha tsho tamba so ndo fara makhanḓela vhonetshela na malamba vhambi songo tamba ni ḓo wana malamba ndi na felo na Adolf vha dzulela uri amba tama ntshiwo possibly tatswana ka Facebook na nowadays ndi sa log in ndo no amba na vhathu vhane thi vha ḓivhi ndi khou khakha mrena kha vha ri hangwele hezwi Ni ri zwithu. dzingo ḽaitha mara dzhila no bet na ri ndi ya dina na ri ndini wa bet thi thu thoma tshithu zwino wa you no sweat mrepa wa muhoṱa no beba no net nzika wanga ndo wana party club na society na ndisavho zwi obvious ni khou commita dzi suicide ndi amba zwine nda vha na dza thambi nga dzi bukat klinika a thi kopi ḽi kha khundu ḽanga pocket. Dolanga confess, Chiriang yo fara pes, Faranga stress and I phela bonkes. Hey, rapelisa fenda uri chava ri blessed. Zwithu zwi nga vha west, arali nda vha best. Hey, Comfort Joburg, hey, secretary back. Hey, security dogs vha khou hana ndi tshi dzhena. Khou ya Malawi, ndo reza Tinawe. South Africa na ndo khakha hupfi kha vhulawe. Ndi zwezwi zwine nda kona nṋe ndi tsheni ndi pfumi ndi vhanzhi vha zama u kokodza kokodza ndi si humi hedzi dzimbwa dzi litshe dzi huvhe huvhe dzi nga si lumi ndo swika ndoṱhe thingo shumisa muthu ndi dumi one busy over talking, I'll be busy overtaking vha khou ṱoḓa u gidima nga mukondo wanga maṱeki ndi na maanḓa simiso ndi khou phusha phuphu dzi sa tseki ndo vha bvisa tshidulo ntshe muvhuso vhoṱhe sa vhombeki. Ndi dzula kha mission na DJ connection ndi khou Africa ndi khou future vhafuthu vha kasini ndi na wukidzi na people ri khou ḓitela mathini na king is ri high kondo fonga riṅwe thini ndi na nicodemic na vho aromatic na chitilaza ri khou ṅwala na dzi lyric a hu no divide uniswa ro unite CJ o funga tshedza vhaswa vha khou lighter. Vha khou vha khou vala nḓila ndi khou pfuka nga mapai vha khou khanedza vha khou vhona unga ndo eḓela nga pai vha khou khanedza ndi tshi amba naho ntshavho thi tshi pai vha khou khanedza gemi ndi tshi hone nṋe thi nga fai ndi a repa ndo ni pfa Samapura Colgate remi ndo ni pfa Sofulani Tollgate tshikolo tsho ndengisa, that's why I'm so late, baby. I'm farele homesick and soulmate. Methane Riverside ndo skima navho power ndi khou vhona vhana vha khou tamba na power fara phomo navho phesi a thi tawa ri vha thi ro farela na a ri tawa vhasani vha happy vha khou fisha na dzi ulu vha vhuya vha khou tamba na dzi phulu khola thanda khokokotha na dzi phulu tshila venḓa kana na ḽiṱaḓulu. Let's go! Hey! Hey! Yo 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 yo, raro ntambela Adolf ana Mizo vha tshi ri 32 bars. Ndi to zoomela nga zwifhinga zwa uniswa ngei murahu mara ndi kha ḓi ambela ngo ralo to nga ri network ya Adolf yo mbo ḓi dovha futhi. Kha ri ite so, kha ri vhe ro ita so, ri vhe ro vhea TN, ri vhe ro vhea TN. Network yo mbo ḓi baiza. Kukata network ya mara ngori into main switch, ho main switch huna vhana, so vhana vha khou tamba ngei vho mbo ḓi wisa main switch, live yashu ya mbo ḓi khakhisea. A dovha futhi ḓo mu vhea a tshi tou vha active futhi. So main switch yo mbo ḓi wana soko mangala, even ko share vha khou ita dzi watch party, even ko ita dzi watch party, ni khou share, ni khou ita dzi watch party, dar dovhe ri vhuyelele kha ene ḽa maka ye ra vha ri nayo futhi. Ri vhuyelele hangei nṱha. So ra ri kha ḓi tou tamba luṅwe luimbo because mbudziso ndi nadzo dzo no ḓa nga nnzhi badi, but thi khou ṱoḓa ri ye kha mbudziso zwino dza Metro SMG. A ri tambe luimbo luṅwe futhi, ri khou bva u tamba live. Or ra tea u thoma ra amba nga live uri live ndi track ya vhuḓi badi, and then hezwi ri siho live. Metro ni khou mpfa? Metro a khou pfala, ni nga ḓi vha no mute da. A thi ngo mu mute. Metro ambudzeni arali ni khou mpfa. Tshene kana ndo ri fhirisa message ine u khou itani u muna siko. Metro ni khou kona u mu pfa com zero. Tonga ra pfa na muthihi. U tonga ha khou ri pfa. Maybe u ḓo tou dovha a joina futhi. Mara a huna thaidzo, a ri nambe ri tambe luimbo lwawe munna holo lune a khou pfi Tshiene, u khou tea u pfa line yawe. Tshiene ri ḓo namba ra pfa uri inwi vhupfo haṋu ndi vhufhio zwino live tree. Arali na sa zwi ḓivhi, Tshiene na ene u poselwa line, ndi khou ni fha recap khezwo pepepepepe. Ndi khou ni fha dzi highlights. Highlights dza murahu Metro zwi amba ri a tshi bvisa muthu u soko ni dzhia hana ndavha uri ni bva gai itani, u soko ni dzhia for no reason. U ni dzhia for no reason Metro. So muṅwe wa vhathu we a poselwa line ndi co-host yanga, co upfi Tshiene a tsha Tshilamba. So heyi track ine nda khou ḓo i tamba zwino, track ine nda khou ḓo i tamba zwino hupfi hu na line ya Tshiene, ndo i pfa hu tshi ambiwa something zwa Tshilamba, ndo i pfa ndi khou dzi reviewer na musi kha ri ni ḓo mbudza Tshiene i tshi thoma u dzhena muyani. Ni ḓo mbudza uri i khou itisa hani. Yeah. Okay. Yeah. Mato oto sedza kane. Now you can tell I'm doing great now. Last year I had a lot of enemies, they turned into friends now. Friends now. You can tell I'm doing great now. Nabo medi bebankana last year, zwino bambizanga bay now. The bay now. You can tell I'm doing great now. My old friends think I thought fake friends now, they turn into enemies. Yeah. Oh nigga, please. Man, I used to beg for them beats. Na beg at the collab and call maybe data hits. But you sanga muya, but you don't about Phoenix. I had to turn myself to a gangster real quick. The told my drop a one man, they never know I'm coming. Focusing on timing. This when I shoot me, so by defeat, I'm a champion. Tingo for the defender, the Shanduka as the girlfriend. No knows your experience. Up then went out here. Chiramba, bako baka uni vaje kayo baniramba, bachia ka fixi baba bako baka bamba, ni analyze zwine ndazi man, that's why I don't give a shit, I am my own man. It is the reason why they're so mad at me. Na bega dzi collab and call maybe data hits. Bantu sanga muya bachitonga ba Phoenix. I had to turn myself to a gangster real quick. The told my drop away, they never know I'm coming. Focusing on timing. This when I shoot me, so by defeat I'm a champion. King of us defender, the Shanduka as the girlfriend. No knows your experience. Up then went out here. Chiramba, bako baka uni vaje kayo baniramba, bachia ka fixi baba bako baka bamba. Ni analyze zwine ndazi man, that's why I don't give a shit, I am my own man. It is the reason why they're so mad at me. Man, long as I got my fam, they counter cabo, they can never change on me. Man, check on the game, I'm running it. Baba batching the trash, now they feeling me. Baba turning the fresh, now they kissing me. The chia jero, sometimes I bring your girl with me. Mato oto sedza kane. Now you can tell I'm doing great now. Last year I had a lot of enemies, they turned into friends now. Friends now. You can tell I'm doing great now. Na vho Medi vhe vha nkhana last year, zwino vha mbidza nga bae now. Ndi bae now. You can tell I'm doing great now. Apo, a i khou khatha khatha. My old friends think I thought fake I khou lila friends khatha. now. They turning to Apo i khou khatha. enemies. Oh nigga, please. I knew was the best before satuduma ndisatuthoma tshila gangster life na vhokulova man itshi 10 na 10 nda ndo no vha munna ndi tshi vho ḓivha na vhomede ndi tshi vho kabuluvha vho zama u ntsedzisela fhasi vha tshi ṱongisa malabi mara still ndi sa worry boy. Woo! Ndi tshi ambara mafutseke vhone vho langa khonzhenzhe vha khou daha na dzi hubbly boy. Zwithu zwo no tshentsha mara I'm still the same. Rapper yo sedzesa khane now I hate the fame. Zwisidzana zwi khou ḓiposa khane zwi ri bei. Vhaṅwe ndi a vha ṱhavha mara vhaṅwe hey. You gotta be wise ni tshi khou rwa day dang. Ni hudzesa phanḓa tonga sky captain. U vha na life ya grand and ndi zwone main thing. Vho media vha pretty don't chase that thing. When you start making money vha ḓo ni vhidza honey. Let me do it again. When you start making money, but don't even the honey. Keep your head up, but soon we need the body. Mato oto sedza kane. Now you can tell I'm doing great now. Last year I had a lot of enemies, they turn into friends now. Friends now. You can tell I'm doing great now. Na vho Medi vhe vha nkhana last year, zwino vha mbidza nga bae now. Ndi bae now. You can tell I'm doing great now. My old friends think I thought they fake friends now. They turn into enemies. Oh nigga, please. Yeah, it's Make Music. Psycho on the ones and twos. Shout out Pro Hustler. Shout out my brother Promatic. Shout out my homie Rasta said. Shout out my homie Jitmuth. Yeah. U feel. Hey, yo feel. Okay, cool. Great. Tieni angonitela bele le ri pe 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 pe. Ngori o postela. Keyo. No lenga Tieni. A no vha zwa ri ndo lidza iṅwe sound ya different, ndo lidza iṅwe sound ya different. Tieni ri vhudzeni. Wait. Ndi fela sound. Yeah. Tieni ingombudzo ri line asa tuifa. Na nda sa tuipfa. Okay, mara na no ba. And na zwino ndi tshi khou ipfa. Ini ni khou ri mini? Na nṋe u vha honest, I think e track like huna tshifhinga tshe nda ndi khou ita review ya dziṅwe track, so nda vhudza vhathu uri a ndi khou ṱoḓa u tamba DC, so vhathu ri a kha tambe film dzi real talk. I think ndo tamba real talk dzoṱhe nda ḓuvha kha live. But ndi khou zama u humbula zwino uri heinoni great to nga ri thi thu ipfa. Ndo to ipfa ṋamusi na nṋe somehow a i ngo kona u swikela vhathu heinoni track. Thi ḓivhi zwo ro iteani, but nda ndi na mbudziso hafhanoni before ri tshi dzhena kha MTN. Ndi na mbudziso na muthu wa vho founa uri Tieni khou ḓo reply. Ndi khou vhona iṅwe comment iri Tieni reply yani. So okay, u ḓo reply ra pfa zwa Tieni khou ri mini. So mbudziso yavho yo ri ezwinoni DC diss tracks dzaṋu kana nyimbo dzene na vha ni khou disa vhaṅwe vhathu dzi tshiya kha vhathu u ṱavhanya kana dzi tshi ritsha vhathu vhanzhi u fhirisa track yo nonga life na dziṅwe track, ni vhona ungari hu vha hu khou iteani? Hey, ndi a ḓivhudza na nṋe ndi a ḓivhudzisa nṋe muṋe, a thi koni u wana uri hu vha hu khou itea mini. Mara ṱhamusi ndi ngori vhathu vha funesa zwithu zwo bvaho. Okay, cool. Arali na ini no zwi amba uri zwo bvaho, na nṋe a hu tshena zwine nda nga dovha nda amba zwone. Tieni, maanḓa oṱhe zwino ndi khou a posela kha ini, ri vhudzeni uri track kheyo no ipfa, a ri khou ṱoḓa thaidzo. Track no ipfa Tieni, ri vhudzeni uri hu khou iteani kheyo track Tieni. Ahuna zwine zwa khou itea, hu khou pfhi vhana vha khou ḓo pfha nṋe vha fhedza vha ḓa kha nṋe kha ini vha ni lamba. Okay, maybe Metro i ṱalutshedzeni iḽa line. Ngori no mbo ḓi amba uri ha mbo ḓi ḓa iṅwe ya Tieni uri ndi heiḽa ya tshilamba, vha mbo ḓi bva kha bamba, vha tshi ya kha prefix vha khou bva kha bamba, something like that. Ḓo ri ṱalutshedza iḽa ku stanza kuḽa, ho iteani? Metro to nga ro lindela ini. Metro. Ndi tshifhinga tshe TN iḽa track yawe ya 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 ndi heiḽa uthi ya tshilamba ya tshi vha i khou tamba badi. Ni ngo mpfa grand? Yeah. Yes, yes. Ndi khou pfala grandeda. Nga maanḓa. Ola. Yeah, ni khou pfala. Eitada. Ni khou pfala nga maanḓesa. Ni khou pfala. Ndo shavha nṋe. Ha, a ni ngo shavha ni Ni khou pfala, ni khou pfala, ni khou pfala. Nṋe ndi tou Zwino ngo mpfa? Ya, ni khou pfala. Awa. Ndi ene a si khou pfa uri ine mama. Ndi ene a sa khou pfa uri ine. A ri ite so. Ri dovhe ri ri so. O ri shavha la. Hell yeah. So Tien, vha ni khou ri vhudza nga mafhungo uri vhathu vha vho lindela ini and then views dza tsa ni ḓe zwi ri ndi. Nṋe ndo amba, o vha a kha ḓi ḓi ṱalutshedza. Nṋe ndo amba zwori nṋe ndo amba zwori a nṋe thi khou vhuya nda pfa offense ya fhethu hu khou pfhi vhana vha khou bva kha muṅwe muthu vha vha pfha nga nḓila ye nṋe heiḽa line nda i pfha ngayo like it's like ṱhaṅwe nṋe ndo Okay, tou mane ri ri tambe nyana zwiṱuku ri pfhe heiḽa line. Ni Yeah, ḓo mbudza a ri uri tambe nyana zwiṱuku ri pfhe uri hu khou itea mini. A ri tambe nyana. A ri tambe nyana. Vha thusa nga muya vha tshi tonga vha Phoenix. I had to turn myself to a gangster real quick. Nda thoma drop a one man, they never know I'm coming. Focus in a timing, ndi zwe nda shumisa vha defeat. I'm a champion, thi ngo pfa zwa dzi fene dza shanduka sa dzi girlfriend. Ndo no zwi experience. Ha ḓa iṅwe out ya ri ndi out ya tshilamba. Vha khou bva kha uni vha ye khayo vha ni lamba. Vha tshi ya kha fix vho vha vha khou bva kha bamba. Ni analyze zwine nda zwi amba. Man, that's why I don't give a shit. I Khezwo, khezwo, khezwo TN, khezwo no zwi pfa musi zwi uri hu khou pfi mini. A ni songo na ṱoḓa u shavhisa zwithu TN. I ro ḓa kha inwi thihi heiḽa line. Oh, I think ndo mutiwa hafhanoni ndo vhuya. U shavhisa mini na khomzero nṋe heiḽa line a i ngo vhuya ya tou ḓa kha nṋe straight zwine zwa khou ambiwa ndi zwo pfhi Ha, nga iṅwe nḓila u ya nga nṋe method ḓo ḓa ri ṱalutshedze but u ya nga nṋe ee khoyo o vhuya khoyo o vhuya khoyo o vhuya ni khou ri khou ni pfa ma metro domba arali ni khou ri pfa. Yo metro ri ri khou pfana na metro. Hola. Ee nṋe ndi khou ni pfa. Ya ni ngo breaker badi. Hey, Tieni ḓo amba naye. Hola. Ni khou ri pfa na metro? Ya ndi khou ni pfa. Yeah, so na ni kha ḓi fhindula mbudziso heiḽani ye ya vha yo vhudzisiwa. Oh, Vhudziseni yeah. futhi. Yeah, ḓo i vhudza futhi. Okay, mbuso ya khou ri okay, cool. So mbuso ya khou ri ho iteani ino ni khou ḓo okay, na nga ḓi ṱalutshedza uri TN ndi tshiṅwe tshe track yawe out ya tshilamba ya vha i khou lidziwa badi kha Phalaphala FM. So mbuso ndi uri ho iteani nahone iḽa line na khou tou zama amba uri mini nga maanḓa nga amba uri ha ḓa iṅwe theory ya ya tshilamba vha ḓo bva kha ini zwa tsani na kona u mention na bamba ni khou amba uri vha tshi bva vha tshi ya kha prefix vha khou bva kha bamba. So ndi ṱoḓa uri ni explain hedzo line tharu arali hu si na. Hedziḽa line dza sa tou vha bifi nda ndi khou tou amba uri ni songo soko ni songo tou relaya kha zwine fene dza vha dzi khou ni vhudza nga tshifhinga tshine na vha uri ni khou ṱhamusi ni khou blowa kana ni khou no duma nga tshetsho tshifhinga. Cause ha ḓa muṅwe muthu na zwithu zwa beda kha ini vha khou ya khaye. Okay. Vhathu vha vho bva tshiḽa tshifhinga kha vhathu vhe vha vha vhathu vha no nga vho Mizophil vha tshi khou thetshelesa ndi ya u thea tshilamba. So zwithu zwe zwa itea kha prefix futhi futhi vhathu vha tshi ḓivha zwa uri zwiṱori ndi zwa bamba and then ha bvelela prefix and then vha thoma u thetshelesa prefix. Nda khou amba zwa so. Okay. Okay, ndi kwane ma comment iko bva So ni khou tshipfa, ni khou zwi pfa na ini khomzero uri a huna smoke a fhethu, ni songo khonisa mafhungo. Mulaedza khoyo wa u khou tou ṋekedziwa uri zwi amba zwori nṋe khora nṋe ndo ḓi tou fhiriwa nga kha nṋe ngo tou pfhi like a lyricist would do arali a tshi khou ṱoḓa u, yeah. Ya, nṋe mara ndi khou hana, nṋe ndi khou hana ngori o zwi amba Metro zwino hanefho zwine nṋe ndi khou ṱoḓa mabifu a tshi commenta uri Ini problem ine ya vha hone, ini problem ine ya vha hone ndi uri Metro o mentiona uri out ya Tshilamba, ani na ndavha zwa uri o vha khou zwi amba kha context ya hani. Ni Ini ṱuwise just mic, because ni out ṱuwise ya mic. Tshilamba yo Ni ṱuwise just mic, because out ya mic. Tshilamba, just because out ya Tshilamba yo mentioniwa, ini khou pfha unga like ndi beef kana mini, a ni khou ṱoḓa u thetshelesa uri yo mentioniwa kha context ya hani. Ah, Kha ini kha ini ndi context zwezwo. Ipfa context ndi khou ipfa, mara nṋe ndi khou ṱoḓa u tikedza zwe Metro amba zwone. A thi khou ḓa na zwanga zwiswa, a si nṋe ndo imbaho, ni khou kona u pfesesa. So Metro uri u khou tou sumbedzisa uri vhathu vha sa thetshelesa Vho Mizo, vha tshi vho thetshelesa out ya Tshilamba. So nṋe ndi khou tou tikedza zwezwo, to vhori nṋe ndi khou tou zwi ḓisa nga zwine nga maipfi ene u zama u sa amba uri a khou tou amba uri Tiene ni ḓo ḓi ḓa sa vhaṅwe na fhira, a khou tou amba uri ni ḓo ḓa sa vhaṅwe na fhira. Hai, Ngori a nga si u bva ni tshi vhudze amba ngori hone ndi live. hafhanoni showni, u bva tshi amba hone Hai. hafhanoni showni, u a zwi ḓivha na zwa uri vhathu vhe a vha khou vha amba vha khou ḓi ṱalela show. O ḓi to amba uri vhathu ndi ha vha ḓali, ha ḓali ngaye ḽa out boldly, so mulaedza wo fhira ndi wonoyo. Okay, ah, a thi khou ri a khou amba zwezwo, mara u ya nga nṋe ndi tshi zwi sedze nda khou sokou vhona ngari u khou tou amba uri mini, u khou tou amba uri ha Tiene ri khou ni pfa, ri khou ni pfa, ri khou ni lidza radioni, mara tshifhinga tshaṋu tshi ḓo fhira sa vhaṅwe. But it's fine, arali hu khou pfhi a si zwone, maṋe ndi zwi fhumule hanefho, it's fine. I mean, hu sa ḓo pfhi nṋe ndi khou engedzela mafhungo, ndi khou ita gwindo hune a ḽiho na luthihi. Okay, cool, it's fine. Tiene, a ri thome ri ye kha game ri heiḽa ye ra i tamba mulovha, ndi mulovha ne ya Yeah. Ya, a ri nambe ri vhe ri khou dzhena kha heiḽa game. I vha ni khou dzudzanya madzina, ndi khou ni fha like exactly 30 seconds. Oh man, it is the reason why they're so mad at me. Man, long as I got my fam, they counter cabo, they can never change on me. Man, check on the game, I'm running it. Baba in the trash, now they feeling me. Baba in the fresh, now they kissing me. The chia jero sometimes I bring a glow with me. Mato otto says now you can tell I'm doing great now. Yeah. Last year I had a lot of enemies, they turn into friends now. Friends now. You can tell I'm doing great now. Hey, ndo pfa iṅwe line hafha. Ndi line ya mini zwino? Ndo pfa iṅwe line hafha, mara a thi sure, mara ri ḓo sokou vhudzisa ngori Tiene nḓani busy ngo dzudzanya game iḽa. So ndo pfa ni tshi ri ende ndi tshi ya Jerry sometimes ndi a ṱuwa na girlfriend yaṋu, ndi girlfriend ya nṋe ndi sure a si yanga, so ndi girlfriend ya nnyi ka hezwo ri amba zwo raliho, so a thi ḓivhi zwo ri upfi. Nda khou tou amba vho uri ya nnyi. Oh, yo, a si Ah, nda sokou tou amba vho uri ya nnyi nnyi, mara Hai, ndi khou amba uri a thi zwino Ah, muṅwe muthu kha vhudze Metro ri kha hezwo a ri ambi, a ri dzumbi mafhungo. Hey, oh, hey, oh, muna ko zwe ri a ri dzumbi mafhungo. Nṋe ndi khou Kha tou ḓe naho. uri ndi girlfriend ya nnyi A thi khou dzumba mafhungo. I khou ṱuwiwa nayo Jeru ndi ifhio? Ah, no, a thi khou dzumba mafhungo. Ndi ya nnyi? Dza vhathu. Oh, Dza dza vhathu. vhathu. Dza vhathu. Okay, no ḓi fhela Metro ri dza vhathu. Tiene uri ndi na game, ndi a zwi ḓivha. So ri khou ḓo tamba kungu game nyana. Tiene u ḓo ni ṱalutshedza zwo ri khou tshimbisana. Yeah. Okay, ri khou ḓo tamba iṅwe game nyana hafhanoni. So ndo ita uri zwithu zwi vhe interesting nyana. Ini na ini khomudza ri khombula uri ni sa mape iṅwe list yaṋu on the side, ne. So zwine zwa itea hey game heinoni ipfi the perfect collabo. So ndi khou ḓo ni fha Tiene, Tiene. Yeah. Namba no ita soi, zwi farisa hapo. Na sedza fhasi mic mbo ḓi rasi kha ri. Okay. So ndi khou ḓo ni fha list ya madzina a vhathu. Heyi game ino ni pfhi the perfect collabo, so ndi ḓo ni fha list ya madzina a vhathu, ri khou ṱoḓa collabo ya perfect ya fhethu. So ndi ini no feature havho vhathu vhane nda ḓo ni listela vhone. So category yanga yo thoma ndi uri ini ni na luimbo, ni na verse, ni khou tea u ṋanga muthu muthihi kha havha vhathu vhane nda ḓo vha vhala uri a ni itele huku, na dovha na ṋanga muthu muthihi kha kha heyi iṅwe list ine nda ḓo vha vhala uri a ite verse. So perfect collabo. So luimbo lwo thoma, list ya vhathu vhane nda vha navho for ini kha huku, ri na Ramsey, Shoni Mrepa na Fizzy. Ri tshi ḓa kha verse, ni khou tea u ṋanga muthihi ane a ḓo vha o fara huku. Ri tshi ḓa kha verse, hu na Prefix, hu na Mizofil, hu na Bamba. Afho kha ini perfect collabo i nga vha yo to dzulisani. Yeah. So ni khou tea u ṋanga muthu ane a nga ita huku na ṋanga muthu ane a ḓo ita verse kha havho vhathu. Ndi track yanu, but nangani muthu ane a khou ḓo ita huku na ane a khou ḓo fila space tsha heyi verse. So kha vha huku ndi Ramsey, ingari Ramsey. Okay. Ingari Ramsey nga nge kha huku. Ingari Ramsey nga nge kha huku. Verse. Verse hu na Prefix, Mizo na Bamba. Ni khou tea u ṋanga muthihi. Ya, ya i nga vha na Ramsey kha huku. Yeah, verse nga dzhiwa Mizo. Oh, ndakumangala zuri verse a ita dzhiwa nga muthu na. Nda ndo no dzhiwa bada. Tiani ni tsena iṅwe list yapo kana ndi ite mini? Okay, ndi na iṅwe list ya ino khou tevhela. So heinoni i pfufhi nyana. Ri na, ndo ni wanela list ya vhasidzana for huku, hu na Makhadzi na Khathu. Ḓo mpha muṅwe wa vhuraru. Hu na Makhadzi, Khathu na nnyi muṅwe wa vhuraru? Ha, ri khou paka na Mukosi. Na Mukosi? Ri khou paka na Mukosi. Na Mukosi. Then for verse hu na Adolf na Bamba. Ni nga ṱuwa na nnyi? Tori metro ngo pfa question kana tibiri. Kana ngo ḓi thoma to zwi humbulela zwori anga ṱuwa na u shambo. Obviously ndi nga si ṱuwe na Adolf. Hangei kha verse zwi amba uri hu nga vha na Bamba. Nga ngei kha huku Mukosi a thi muḓivhi na Khathu thi muḓivhi. Okay, ni ḓivha vhafhio vha Makhadzi a nga imba sharp. Vhathu vha tshifumakadzini vha vho no imba Venḓa hone ni ḓivha vhafhio u itela uri na vhaṅwe hangei nnḓa vhane a vha vha ḓivhi ri ite plan uri vha ye vhathuni. Ini ḓivha vhafhio? Tonga ri network i khou lenga u swika nga ngei. Ya ndo zwi vhona upfi yapi. Na yapi. Na yapi. Hai, zwino madzina a ya shavha. Huna vhathu vho nga vho, huna vhathu vho nga vho Bianca, ndi u imba ngei ha Adroit. Nda ndi khou pfa track yawe ṋamusi ya piano. Hey. I blind. Zwine zwa amba uri heyi segment i khou tea u tou namba ya tou fariwa nga ini heinoni. Ini ni na insight yavhuḓi. Ha, vhathu vhane ndi navho to vhori na mbudzisela kha sport na nṋe ndi khou ḓi ri he ngombo. Nahone ri tea u tshintsha instead of dzi collabo ra mara zwi nga dina nyana ndi tshi vho tou ri u dzhiela muthu. Hai, so nṋe ndi u pfi u ḓivha Fizzy. Ro ri vhasidzana, u ḓivha Fizzy. U pfi hu na rain kha metro. A ri vhale dzi comments, dzi comments. Adolf ri kha ḓi vha naye muyani. Adolf Wacheo, Adolf hao. Iṅwe ya vha khou ri obviously ri nga si ṱuwe na Adolf the god ḽi khou kumedza. Mbudziseleni Metro uri why a sa fhinduli bifi dza Mr Take Care. Mr Take Care ndi nnyi? Hupfi Lil Fuck u ya ḓivha. Lil Fuck ndi nnyi zwino? Hey, ini ro vhudza uri dziṅwe comment dzi sa ḓowekani a dzi ri dzivhali fhano. Okay, mandi vhuse mbudziso. U khou ḓo dzhena munna zwino, ndi khou mu vhuisa vhathu. Oh! Asi hezwo. U khou amba Lil F. Ndi Lil F. Hai, nṋe ndi khou amba vhathu vhane vha nga ḓivha nga Metro. That's why ndo zama uri ndi sa mention vhathu vhane nṋe nda vha ḓivha. Cause huna vhathu vhanzhi vhane nda vha ḓivha, huna vho Kathu, huna vho Lil F, huna vho ndi vhathu vhanzhi, huna vho Missy Fab, obviously maybe wa ḓivha Missy Fab. Ndi vhathu vhanzhi vhane vha ḓivha. Nda khou tou ṱoḓa u amba vhathu vhane Metro anga vha ḓivha. Okay, Metro ngo mpfa. Metro ngo mpfa. Yeah. Okay, cool. So una iṅwe comment yo dzhena hafhanoni. Ndi zwo ri ngo mpfa na. Yeah, nṋe ndi khou ni pfa. Yeah. Nṋe mbudziso i khou ri why ni sa fhinduli bifi dza Mr Take Care? Nṋe na nṋe thi ḓivhi zwa Mr Take Care ndi nnyi, but mbudziso i khou ri why ni sa fhinduli bifi dza Mr Take Care? Take Care, yeah. A nga ḓivha a tshi khou thetshelesa kha Facebook nga ngei nthuni slow, audio slow. A thi thu pfa na disi na nthihi ya Take Care. Disi dza Take Care a dzi khou swika nḓevheni. Uri besides, yeah. Ndi mudzhita wa nga hafha kasi, ndi wa hayani, and then ndo disana na madzhita a kasi ndi kha ḓivha secondary ngei. Ndo kha ḓi pfana nyana maanḓa. So for now ndi vhona ungari ndi kha league khulwane. Okay. Ndi a si vhe ndi khou tambela mvela zwino. Ene u muḓivha ni a muḓivha. Hello? So. Hello. So. Hey, what's up? Okay, cool. Ndo thetshelesa.